Ceol Uachtarán na hÉireann mícheál ó Higgín, seacht na Gaeilge ga bhíle sa séideag ag hoscailt Ard Fheis Chonradh na Gaeilge. Thar an Uachtarán tús leis an oíche agus é spreagú dáthais a más lot lóthaid na Gaeilge. Leor mion eile leis faoi chuirsaí teanga, faoi Chonradh na Gaeilge agus faoi cad is saoirse inseanna an. Well, an Gaeilge séas tá sé tóbhachtach go dúramid an muochas de Conradh na Gaeilge as an cuí ar chosan siad an teanga. Bhí sé anna simú an seminar a bhí agin agus na pointí luach mar hampla tóbhacht na Gaeilge féin a leathanú ar fud an pobal a gcoitin, tá sin tóbhachtach. Agus ar bhealach bhí méid smaoinemh ar an diailt idir mar hampla cuasaí an Gaeilge sna Gaeltachtaí agus cuasaí an Gaeilge san Gaeltacht. Tá sé tábhacht go mbeadh ag obair Osláimh a bhí céile. Tá an ceart ag leacht na Gaeltachtaí go má cóir go mbeadh na seirbhísí ar fós na Gaeltachtaí ar aon leibhéal ar a laghad na seirbhísí le leibhéal seirbhísí ar fón cuidéile den tír. Ag filled an radaile beidir atá tóbhachtach i lean díospóireachta bhí agin sé sin an tábhachtach tá buint le neamhspleáchas intellectúil agus neamhspleáchas agus cumas sálaíochta. Tá sin tábhachtach. Ein tíam de Peadar Cerví san méid seo agus sé sin I gcónaí táimid de déanamh eithris ar an teorcúlacht atá tíocht. Is cuma má tú ag caint faoi cuasaí eacnamaíochta nó cuasaí sóisialta. Nuair a bhí mé héan ag pléile cuasaí teagas san alscoil. Bhí sé le airachtáil an cuí nach dúirfis béidir a spás de sálaíocht nua. Agus an bháid ein tíim a rís le Peadar nuair a bhí mé héin in America Heas mar ampla aon rud nua atá ag tarlú. Is cuma má tá tú a caint faoi Aragóin nó Chile nó aon tá sé taint de sálaíocht nua. Maidir le Peadar féin leis an ní aon tíim go thomláin leis faoi cuasaí stáit. Is féidir in an adáil a buine an stáit agus an cumatáir an stáit leis an phobal. Agus má tá chothromaíocht ag teastáiliúit, is féidir an stát a úsáid mar uair leis chun an chothromaíocht searachar a Gríoch. Ach tá sé tábhachtach go mbeadh tú ionrach bhfuil cumá le maidir hampla na fiúntaisí atá na daoine a gcoitin. An rud atá tábhachtach ná an neamhspleáchas intellectúil agus an crothaíocht a chur ar an saoil agus néhéanú dhéanamh, sálaíochtú dhéanamh, tá sin mar hampla fiú nniu ó thaobh cuasaí scanaíochta Tá aitheanta ag tuairteata dus na scanathirí nniu in Los Angeles. Is féidir é dhéanamh I gach gnéad an scéal.